Ka test leu, anatna chu kihou gel lou lam beh khat na, a kidney ho toh, a heart, a BP, kihou chu nem thei lou. A o ma jong tui um e ahin ti kit u. Kiphetna a lou hi ahin kikhai. Ho jong hi 9600 ati ha. 9600 ati e ati in tin hai khat na hi. Chu, khat na hi khat vei, ni vei, kikhai ni jong um a, thum vei khai ni jong um a hi ding hi a. Kei chu langa um kahi lou jeh a chu imacha, chen chai chu kihe lou. 5000, 6000 i hol le pon kimu jou lou a, tua sang a sang lutna ding dinmun ahung hi phet na chu. Ka lungmo le nin tin. Hia chu kei jong upai kahet lou phet na chu. Ipi hile Pathen thu thu hi mai in tin. Asei sa jong ahe he. Sum le pai lut dan vang hi hile. Phamai san vang lut ponte kati, alut dan vang hi kei ginchat toh bah le vang tam thim deh hite. Hello, ka nampi te o. Madam Jim na. Tuni khoin video khat sem u hitin. Gel o, ni gel pha lou mai thei u. Keini content a um kha behseh lou hi na. Ai si kham ti le kam ka po nat val a hi le ken o. Chu video hi kahin sem hin. Ipi ham ga kipai jeng le. Tulai dinga, het ding u, helou mi um ding, helou mi um ding na. Ruth Thang na. Ama khu WhatsApp a voice a khun ama khu hung viral lheh jengin. Ai, ama chungchang thu hin tu chunga sei ding u cha le. Ai, chi kasei masanga hi, koi tumang che ve jousen lungset ten share thei na share un lang. Chutiang video hi lungset ten abula khun che chen ni na velhung teitei ding kahin ti uvin na, velhung louvin hung comment un lang. In velhung, hung velhung phot uvin. Kong tuni kiging man lou kahin natong a kachen tui tha na. Nelo a kachen hi chu, tuni kana toh chu asuhsah jong aum tapon na. Video sem ding kal bol chu kangah lel hin. Ya kong, nilhah lang chun mat diuvin kahung tan chu kakisil theng na. Video hi gangchel in kahin sem pai pai hon jengin. Ya chun hon nei thiam un. Tuni sei diu chu ale, Ruth Thang na. U Ruth Thang tau te. Ama hi, achanu hi tahsa dammo na lel mama jengin. Jou te ma hin khoupi ding, hin khoupi masang, eiho chomcha hin khoulum ding hin. Ya chun, Simboi sei dan hi ale, eiho Kuki nam mite hi na. Mi lhomcha hi tapouve, mi lakh lakh hi tauvin, ya chun. Ama hi, amaho inko hin kithopi hi angaicha mama jeng un. Thu kahet dan a hi, ni khat a hi poina khat vei lou kikapna hi 9600 bata hi na. Hiche ka ngaito leu hen. Ai, ama jong chu eiho tabang bang ahi na, genthei hiuvin. Khat vei kapna 9600, 9600 ga mang jeng ding ti chu hisap leu chun na. Ni khat jong lou, ni khat a chu ijat vei hung kikap dem ti hi ga hisap ma hile poina um mama jengin. Hichun ka nam mipi te ho, koi tabang. Henge, amasa keini chungchang thu in jong kana thum hon tan, ngailutna tunin kithopi uvin, kakipah hon in na. Hichun, khat nong tin hung kithopi kit un tin, achanu hi, tua hi, achop ho, ipi pi ham na, BP ho hi, ipi ti sei dam ken jong asuhsah in kahe behseh pon na. Ama jong kahung, jingkah langa chun kakihoupi thou vin jong le, hoi ding kakihoupi pon jou te ama in akol ding u hin, anatna chungchang thu chu chomcha in ina ngaikhom ding u hin. Hichun ka nam mipi te ho koi tabang. Koi tabang ti ponge na ka nam mipi te lungset in. Cheng khat cheng ni kapoi, 10, 20 kapoi, 100, 200 kahepoi. Inei kham kham uvin ken kachang in bol ding hile ima kabol doh lou ding hichun no nong. Kei kapan theina pen social media hi jeng na. Hichun ka nam mipi te ho, scanner toh, GPay number kakoi na hin, lungset in hin kithopi un na. Nahin kithopi uva le Pathen in hoi phatthei naboh diu hesah hin na, genthei kithopi ahi a le, Pathen in phatthei boh hi ti hi haimil lou ding ahi chun, lungset in hung kithopi cheh u tin, kithopi cheh u tin, ama hung dam a, Pathen lungset a in, ahung dam uva, inko uva na, nuisat uva hung khomna diu in taona nagel doh jing tin, ti chu hin amasapen a, damna ding chu le Pathen ahin, hijongle, Pathen mo ngansi jeng thei ahipon, sum le pai neilou chu ahithei pon na. Pathen ngansi diu, eiho sum le pai ahung kijen diu, chuteng damna imu diu ahin. Hichun taona nagel doh tin, sum le pai kasei banga chu, nei kham kham in, neilouvin nang kati poi na, nei kham kham in kithopi leu hen. 10, 20 sep khom leu hen. Ajo tamtah hung soh ding hin, chuteng ama dang kijenna hung hi ding na. Tua, hoilai hama, tua Senapati a um uva hin na, hospital a um uva hin, tua ga kihoupi le lunggim mama jengin, En jong ana kitohsa, ken jong kana tohsa ahi jeh a chu ahah di dan chu ken jong kaga gel in ahi na, hah mama jeng di hin. Kajinu chungchang thu a, chungchang a ken kana tohsa hin, kalungding chu asei ji aumpon. Hijeh a chu, amaho jong hi, mi kithopi jong chu um tan tin hijongle, kei a kona hi koitama hekhalou na um uva ahi ahile, kithopi cheh utin, kithopi ngai cheh te, kithopi ute ti chu nangho koma kahin tepna nom ahi na, tua hi pi le, ama chu Ruth Thang chu na, ama chu ga call u, Ruth Thang chu ga call u tin, chomcha i kihoulimpi ding u ahin, chu ana ve kit u hite o. Tua hi, ahin call ding ahi na. Nei na them un lang kachapa hi alip lai tah ahi jeh hin na, control, aki control but jing mong mong hin, ama hi lip lai tah ahi jeh hin, ahin suboi jong na kithem to tin, tua hi pi le. Ama chu kahin call ding ahitan. Hello. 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 Tua chu na hi o. Nao chu ti tau te na. Itobang condition a na um u ham, ipi hoilai na ham ti chu nang clear thet in abon in khatvei nahung seilhah ding ham. Anatna hi o. Khat in chu Christmas masang jep ma chu nadammo a na. Ti chu kei jong sum le pai, kasum loan ho a kala, mun kaga don khom le le a, kana jen in tin kei hin buh se bep, ahilou le tulai nat gol bep ni tam kana ti hi a. Chulai pa chu, kana pui le le hon a le. Hichu chu kidoi talou dam, apom ho, ahilou le akeng pom ho, amai pom ho, ana thung talou, thung thei mong mong talou. Tiphet na chu ken jong, kaloinu toh hin kakihou lhon a, jen thei chan a chu khosung dung hen lang hoilai dung ho chu kaga pui le le hon le, ahi thei lou mong mong phet na chu, ahile, Christmas lai tah chu he, o he pa Christmas manga, ni khat jan khat beh nei pui u len khom a, kaloi ho lhat lhat ni kalhat nom e tin tin, tiphet na chu ama la lam jo thei lou. Anu toh chun kaga kipoh lhah lhah ji lhon a kapoh lhon. Chomkhat kaga tou khom leu, chomkhat jou a kakeng pom e, katou jou thei ta, kakile kit na. Ale, jong kavet le kalungdong behseh a, api te ho, apu te ho koma hi. Sum nei kithopi lou le upai um tahih e katin. Sum kathum le, ahin khat uva, kajen jong leu. Anatna chu thung chom deh lou, imacha. Anatna chu achomna um deh kit lou. Ale nilhah khat chu apu hin kholai lenga honga, e kati he o, doctor phadom khat na podoh u, vetsah u te atin tin ken jong. Kakitai dan dan chu sei be hel, nasa chu a u toh, atunu chu apoh tou a jan khat a in uva agepi a, jinga chu Senapati a hi. Ipi ipi ham aga test leu, anatna chu keiho gel lou lam beh khat na, a kidney ho toh, a heart, a BP, keiho chu nem thei lou. A om a jong tui um e ahin ti kit u. Tiphet na chu, Senapati a chu ni thum ham, ni li ham vang kahet thei ta ha, ni thum ni li ham chu kei kache ding ha, ni thum ni li chu um uva. Chujou a chu, doctor hon, koima lang ta ipi ga ti tai, a doctor min jong kaga hai jin. Lai a chu eisol lut kit leu. Ka chu eisol lut kit phet uva chu. Ahile, kei hin sum le pai jong la an ding jong kahe kit lou, kalunggim behseh in tin. Ei jong kalo ding tai mo, kati le api le apu te ho hin, aol mo hen. Eiho langa hina thei thei a ibol diu mai jeng a chu. Ahi tiu a ilhep. Ahile amaho ahung dammo, sepai pa chu hi, akimanchahna ho chu, koima lang geiya chu, apu te ho, kisonpina a chu, apu te ho jal a chu chan kahin phah kit un tin. Ale kan jen, kan jen leu. Alou hi ahin kikhai. Ho jong hi 9600 ati ha. 9600 ati in, ati in tin hai khat na hi. Chu, khat na hi khatvei, nivei kikhai ni jong um a, thumvei khai ni jong um ahi ding ahi. Kei chu langa um kahi lou jeh a chu imacha chen chai chu kahe lou. Kaloinu sei dungjuia chu, hitia chu pa thu chu kaga kihet jeng. Ahile kei kalungkim behseh jeng. Hiche kaneo a pat na, hitobang natna jong kihe khalou ahi jeh a chu. Lou hai khat na 8000 val chenga, 9000 chenga ga chu akikhai a, dam ding chu kidei mama lheh vanga chu sum le pai chu kangatna lang lang chu boi kasa, insung genthei te, mistri mai, mistri natong mai mai a te aga kikhou kha te kihi a, ana nai cha te toh iji cha kivah a. Hitabang natna ahung lhun chu kei dinga chu hah mama jeng tin ka inchen genthei ta chun ahile. King le kang a sopi u le nao koma sum ga thum ding ti jongle tolop sang khel lou jeh a chu. Natong maimai in 5000, 6000 ihol le bon kimu jou lou a, tua sang a sang lutna ding dinmun ahung hi phet na chu. Kalungmo len in tin. Hia chu kei jong upai kahet lou phet na chu. Ipi hile Pathen thu thu hi mai in tin. Upai dang la umlou. Apu te ho koma mama hi kitao kit in tin. Apu te ho mama chu not khu. Kakisei in tin, iba neilo hi uve. Nangho mama nei jen peh kit lou leu. Tia kanot khum jeng ding ti jong kagel jin tin. Ahile amaho jong, apu te ho jong kaneh gop seh lou. Ang khana kagel a le. Pah jong kakipah, apu te ho na lungsetna ho hi. Kakipah dan dan hin amaho tailou la. Kei tong lhunna ding chu, amun dang a kiti la umlou in chen. Alanga jong isopi sanggam jong ei tabang ngen hi ngen hi kit na, jingson janson kihol thu chi ngen kihi kit le. Jingson janson kihol thu te dinga chu 1000, 2000 jong ahol a hol ha ji hi. Hia chu kong kalungleng behseh in tin. Asei ji sa jong ahe he. Thu hi kaha sei thei ji hin tin. Hiche kalung thim vang kichol thei mong mong lou hitai, asei ji jong kahe he. Chan thu hi sa jeng te. Hia dinmun chu. Sum le pai lut dan vang hi hile. Phamaisan vang lut ponte kati, alut dan vang hi kei ginchat toh bah le vang tam thim doh hite. Apu te ho hin, ikhat in, ajen ho hin. Ati jong le keima lan nai a hi, keima lan nai a jong hitia chu kasuhmang hi phachom tho. Asei ji jong kahe he a. Ati, aki calculate lou ji hin asei ji jong kahe he, tam pang atam lheh te. Kei ti inchen lou te dinga vang chu hahsa mong mong hi. Anatna pa hi le, tua chu, tu Friday ham, Saturday ham khat le khun che diu ta. Hichu ipi ga tu dialysis ti ha, ipi ti ha. Hipa jong chu bol kit ding. Teng le, hichu bol chai teng le, thil hi, anatna khat hi, het, Guwahati langa naga bol diu ti khat dong mun khat jong kaja in tin, achong chu asei kit uva. Hichong chu adang tol mun alhun tah a asei uva, chu ken jong aban ti le ding, iti condition a hung um tham ti pa chu, doctor mun ale lhun tah kit tah a asei uva, keiman imacha vang kasei thei lou. Lhun teng le chun adan dan hung um ding a. Chulang pang chu kaha sei thei hi. Kei jong in mun a pansa kahin tin. Kei in a natoh toh sum hol toh kahi a. Kaloinu toh, apaneo toh, apite khat in aumpi ji a. Upai kahe mong mong hi a. Kalung gim thom. Ti kahi boi. Hinga. Ana nei la. 18 chian kituh mong mong le hel. Sei ji jong kahe. Potdoh u lang. Ti chi bou chu boi. Hinga, kahe thiam thu kai ta chu na. Chani ngai tin na. Ken tua chu kahe lou ho kahen hita a. Aban a. Kahe tu chu ipi lungneo ngai lou chu Pathen in na. Lampi pi hung gong na ve. Ta e hung kituh kha soh kei a na ti ho chu. E hung kituh kha hi a, i tuh peh na chu gel ding hung kihe lou, gel masa ding, gel nukha ding hung kihe lou na. Jongle Pathen in nam mipite lung sunga thu hung sei a sum ken a keima kipuhdon cheng khat hung kanei lou na. Nam mipite ho lung sunga Pathen in thu hung sei a sum le pai hung sei khom peh uva cha kahung kijin a Pathen jal a kajin hung tua hung damdoh ta na. Atheng set lou vang a chu hung damdoh ta na. Ka chu kithokhom le leu tin, hung o o la na. Hin vet ding hita chu. Inge. Chan chu ngai tin o le. Ale, ale. Ke, u le nao, pi le pu, nu le pa. Tua chun, heta ve na, U Lutthang thusei chu. Pu na um te ing ama hi mistri na, jugali tabang na, natoh hin. Nikho tha nikhat na 100, 500 kilo thu te hin jongle. Asei bang chu nikhat na ni vei thum vei kap kom a um in, khat vei kap ma chu 9600 ahi na, hiche ka ngaito leu hen. Ei din, ima jouse, ei a dinga kichan ahi ahile, apohnat aum in a. Kei mun danga, kei lamkal a ka um hi jeh hin, ama hi ka vil thei pon, tomun in ka kihoupi thei pon. Hijeh chun hethem un lang. Kasei banga chu chapang ho lai kichem hi na kihethem tou tin. Amun in kium hen lang le vang chu, ka kivil le phatah, phatah tah hin na lung u. Iti slai di hina jong le, kol a kihon chu, iti sei da. Anatna ho, ipi ho condition hi chu, ti chu poimo pen hi jengin. Kasei banga chu u le nao, pi le pu te ho. Nangho kithopina ka ngaicha uvin, hijeh chun, 10, 20, 100 jeng kai poi jong se khom un lang. Kithopi cheh u te, ti chu, nangho koma kahin temna ahi na. Pathen in genthei chaga kithopi ahile, ei a ding chu lampi hung suhvang pi e ti chu haimil pou tin. Phone a selfie a kala hi na. Hichu kei jong mic kanei lou jeh in, lai nai khat na kahin tun a kahin nai hin na kihethem tin jouse kihethem to ka vala pha um pon na. Ipi le chan chu na hiang tan tin. Amasei banga chu Guwahati lang tah hung che ding hin sum le pai, phamai hung lut lou ding hijeh chun, na kithopina ngaicha mama jeng un. Hijeh chun, hin kithopi cheh un tia na koma kahung tao hi a. Ipi le, scanner ho kahin koi a ha, GPay number kahin koi hin, sum hung thot, hin kithopi u tin, api doh na chu, video khat ahin sem kit tho ding ahi o. Cha chun ta tin, video bula khuna cha chan gei po chung kipa thu kahin sei, thusei thim dan nong, mi lungga nat di dan hilou le, mi lungga toh kha ding dan hong kasei thei ji pon. Kahin sei khom khom e, abulhing kei nin nasanpi in ti chun koma kahin ta kahung tao nom e, cha chu tan ti le, kit video imu kimu kasei uvin, an dam sese tao ti le o.